chaka chimozi ni masiku ena myezi ina ndi dabe nditu iyi ni masewero amene anthu asamwesana mazi. kodi panachitika chani pa Bingu zonsezi amene ainyamula timu ya Zambia pamene kumbali ya Zimbabwe jersey number 1 pa golo penalty Lino Mhota Andrew, jersey number 3 Zemula Jordan Beck Temba, jersey number 8 Munetsi Masho Nyasha. AC Milan pano ali ku France Nantes anzatu mene akupangira ma investment. Wow, 57 seconds 1989 inali free kick. Yes, tukasewera kusewerawa kumbali ya Zambia ndi achi 86 padusa benthawi wina. The last game was Ethiopia versus Egypt. Why in wakeso ikupita Zimbabwe Lawrence Mlenga Mbweji ndamene akuteteza golo la Zambia. Ikupita Zambia kumanzele kulije Emmanuel Banda Patson Daka jersey number 20 pereka mpira wabwino Osamana ndukasegula esere patali 2-0. wow, chapa mwamba zonse anakolezera di Patson Daka chigoli chapa mwamba. wow, tichiike mu contender of the goal of the tournament. Yeah, for sure. Nations yabwera. Oh wow, that's a beauty. With the other, whether you're playing championship tufuka tuyana championship ya England mwana player mbili ya ku Zimbabwe than mwina matimu mbili akuze now. Anali Msendami Daniel mwana anatumiza mpira. Defense ya Zambia nayoso could have done better. Yeah, could have done better. Wadu santu wawili Captain Pompo little chance yuti mpira jonga chakumpeza koma no, he used his intelligence kuti apange what he did, and at the end there's a goal for Zimbabwe. Ali na wanampanga pick anzake ndio ya chimene mpira ndo meneo tapanga ni bend mpira ulowe mukono. 42 minutes Malawi kugonja ndi Tunisia 1-0. Pompa kupita Zimbabwe 2-2. Wakolesa Ngota Tatenda Msona yafananisa mpamvu Zimbabwe. He's on side. Yep. Amulekerera chigoli choyamba chachoka popo cha Bon. Uyu ndi Munosa Ngota Tatenda zazina ndendi Zimbabwe Bon ali ndi chigoli chimene anachipeza puni kawiri mu space ya Pita Zimbabwe na Pita kuti mwina ukasewera. Pita Zimbabwe ngono ilipo auta Zambia nina experience sisi mata ndio waona mpira umeona toka kumbuyo. It's done. Full time. Zambia 2 Zimbabwe 2. Chionere mapenalty. Four Nations yabwera atakumana komaliza mu 2018 kuna alisoma penalties. Leloso bana 4-2 inapambana Zimbabwe.